Horas ma di hita pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison au nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen. Jala pollungkon dainang ma, dia ma angka komen na binaenna i. Ni on ro komen ni si Rudin Sitinjak. O, pamaloho-palohon ho, asal dipandokkon ho do hatam, holan di ho ma i marlaku. Ai ndang holan ho umboto tarombo, paso ma hatami, asa denggan parngoluonmu, so tung muruk annon angka na olo muruk. Gabe ma. Didokkon damang pamalo-malohon ate. Molo au dison amang ndang na pamalo-malohon. On sian dia dapot on amang, poda ni ompunta na sangap i. Pangajarion sian ompunta Raja Parhutala Pandiangan, dohot ompunta si Raja Sonang Pandiangan, dohot namborunta si Tolu Sadalanan, dohot ompunta si Raja Humirtap Pandiangan amang da. Ison ma hita asa hita tanda ise ompunta i. Alai tudok ma tu damang. Didokkon damang pamalo-malohon. Jala di ho ma i ninna damang. Songonari ndang adong ison sistim mamaksa amang. I do. Molo na dapot roham do amang, dihuti ulahon. Ndang dapot roham, unang, ndang adong paksaan. Alai holan on marsijalo hombar tu na niulana do sogot dung jumpang di ari panguhumon i amang da. I do sidohononku. Molo na dapot roham na uli, ndang dapot na uli. I do sidohononku. Ndang adong paksaan ison. Asa denggan parngoluon. Jala, hudok ma jo. Molo taringot tu parngoluon na di portibi on singonari, apalagi dung partingkian naung botari on. Nah. Ai molo naung turpukmi amang, las na roa i pe ulahon ho na denggan i, molo nunga turpuk naung nijalom di tingki di bortian laho dungka ro tu portibi on, i do amang jalom. Jala au pe songon i do. Ndang ala ni naung huulahon poda na denggan on gabe gok artangku amang. Daong. Jala ndang diulahon ho i gabe susa ngolum, daong. Turpuk naung na jinalom i, i do dapotmu di portibi on. I do, alai holan on. Alai molo taringot tu partondion on, ingkon pangulahonon ni dagingta on ma songonari. Asa iboto damang mambaen parbolat-bolatan da. I do. Ndang mamora au amang nang pe hubaen on. Jala ho pe ndang marpogos on, nang pe idokkon ho ompunta i na so marmarga. Ndang diakui damang. Alana nunga adong hian turpukmu dohot turpukku laho dungkar tu portibi on amang da. Alai holan on. Na gabe jaloon ni partondionta sogot dung jumpang di ari parpudi hombar pangulahonon ni dagingta di tingki ngolunta on. I do sidohononku tu damang. Jala na mangihut muse, idokkon damang, so muruk annon angka na muruk. Ia molo tung muruk amang muruk. I do. Untingkos do au mangulahon poda ni ompunta na tigor on, imuruki jolma, daripada imuruki jolma au di lapo tuak dohot di paredang-edangan. Jala muse, ai ndang dia dope amang. Salangkon Tuhan Jesus anak ni Debata. Nunga anak ni Debata, ate, sude mangarehe-rehe i amang. Sude mangejek-ejek, bahkan sampe diparsilangkon. Jadi bangkona do i, molo patorangkon, paboahon, manang patolhashon poda na toho i, sai sisogo do i di portibi on amang. I do sidohononku tu damang, asa rimang-rimangi damang di bagas roham. Horas ma di damang. Gabe, dia dope inang, dokkon dainang. Horas ketua. Molo au huingot patik palimahon i jala maksudhu, molo poda ni natorashu hupeop do i dohot denggan. Jadi ndang mungkin asap molo so adong api. I ma jolo. Gabe. Hupeop do poda ni natorashu, inna damang ate. Alai ndang diboto ho dope amang ise do sitohona natoras ate. Alai jumpa ma muse tingkina amang, paboaonku do marhite YouTube on, ise do sitohona natoras. Unang gabe liru di angka na olo di poda. I do tong di angka na mangoloi do amang da. Ndang boi paksahonon on tu sude jolma na mangoloi on. Molo hita songonari na mandok, orang tuanta do natorasta ate. Dohot angka di ginjang na tua sian hita, on do natorasta. Alai marhite poda naung nijalo sian ompunta on, hupaboa pe sogot ise do sitohona natoras. I ma jo sidohononku tu damang. taringot tu hata natoras. Jala muse na mandokkon ndang adong asap anggo ndang adong api. Api. Gabe, ai ndang huboto naeng songon dia lapatan ni on. Asap dia naeng on amang. Jala tor songon i ma nang majo asa nialusan. Unang dompor roham ketua. Na jelasna si Raja Sonang ndang marmarga i. Ala ni hatiha i. Gabe ma. Molo si Raja Sonang ndang marmarga inna. Ai songon dia do? Ai hulala nga mulak-ulak on amang. Nga bosan pe hulala na mambege pe annon olo gabe bosan amang da. Ndang adong, ndang marmarga inna. Ba sian dia dalanna ndang marmarga amang? Na mapultak sian bulu. Ai na mapultak sian bulu do si Raja Sonang on, matetek sian langit. Ai kan adong do among ni on, adong inongna, hahana pe adong, pinaribotna pe adong. Alai sai dohononta ndang marmarga. Unang hita baen antong jogal ni rohanta i amang da. I do. Ai, alai adong do tubu dungkar sian siubean ni ompunta boru Simbolon. I do na mandungkarhon on amang da, si Raja Sonang on. Hahana dongan sarurutna adong do. I ma ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Ibotona tolu amang da, si Saroding boru Pandiangan, si Nahot boru Pandiangan, si Menahena boru Pandiangan. Ia hahana marga Pandiangan, ibotona boru Pandiangan. Ba imana pe ba tong do marga Pandiangan, gabe marga dia ma amang? Ai adong do amongna, adong inongna. Ndang mapultak sian bulu i amang da, manang matetek sian langit. I do sidohononku tu damang. Jala tor songon i nang, dia ma pollung ni imana, dokkon dainang. Alana hargamu do privasi nami. Alai porlu ingotonmu, unang pinarsoada haha nami Pandiangan. Gabe. Dengan kata lain, biasa do molo mangido di toru tangan. Gabe, gabe. Hargamu do privasi nami. Privasi nami. Maksudna pandapot nami, i ma ra nidok mate. Hudok ma jo tu ho amang. On poda on sian dia, na binaen na di YouTube on sian dia amang? Sian Ampunasa ugasan i. Sian ompunta raja na sangap i. Sian namborunta Sitolu Sadalanan. Antong husungkun ma tu damang. Na binotomi do na laho patuduhon tu ompunta i? Manang na binoto ni ompunta i do na laho papataron tu portibi on? Husungkun ma tu damang. Boha do? Na di rohami do na laho papataron tu ompunta i dohot tu namborunta i, manang na di roha ni ompunta i do papataron tu portibi on? Asa taboto tong mambaen pargollit-gollitna amang da. I do na hudok na parjolo i. Ai sugari na toho, ai sugari sesuai na di rohami tu roha ni ompunta i dohot namborunta i, ndang dungkar on amang. Ai sugari sesuai na di roha ni pomparan on, na niulahon ni ompunta i pada hatiha i, ndang ro be songon YouTube na binaen on. Ala ni aha? Ala ni na maralo do na ni rohami dohot na di roha ni pomparan on, ro ompunta i marhite panuturion na nileanna, gabe tarida pollung i ma na binaen di Pandiangan TV on amang da. Jadi ndang ni rohami na laho pabongoton tu ompunta i, ndang. Na di roha ni ompunta i do na laho papataron di portibi on. Jala hita paragama. Na di rohami do na laho baenonmu tu panompa i? Sungkun ma jo damang. Manang hata ni panompa i do naeng ulahononmu? Jadi asa tangkas hita marpingkir amang da. I do sidohononku tu damang. Unang pinarsoada ma Pandiangan hahanami, inna muse. O gabe, unang pinarsoada ma hahanami Pandiangan. Umbaen na diparhaha ho Pandiangan, sian dia dalanna amang? Hualusi ma jo. Ai hatami do muse paulahonku tu ho amang. Sian dia do dalanna marhaha ho tu Pandiangan? Kan adong do kaitanna, adong do partordingna. Sian dia ma dalan i? Jadi i do tong amang, unang asal hita pandok, jala i do na hupatorang dison. Ai umbaen na didokkon ho pe marhaha ho tu Pandiangan, kan adong do dalanna. Jala sitohona ma hudokkon. Ai ho do Pandiangan i, alai ndang dialo roham, dialo roham, ya sudah. I do amang da, ndang adong ison paksaan. Damang da, asa taboto tu joloan on. Jala songon na hudok nangkaning, tanggal 2 bulan 4 hita di Pasar Minggu. Molo ringkot do di roha ni damang on, dison hita pomparan ni ompunta na sangap i, asa pajumpa mata ni dengke tu mata ni doton, asa lam tabo hita na marpollung on. Ro ma damang pada hatiha i. I do sidohononku tu damang, gabe ma. Otik nai. Dengan kata lain, biasa do mangido di toru tangan, di toru do tangan, da bago. Amang, amang tahe bah. Boasa dohononmu amang di toru mangido? Dia ma ho ro dalan ni baenonmu. Masuk, ai tarsea songon on godang na komen na masuk. Asa torop ho pandiangan ninna. Ai so dohot pe taho amang. So torop. Jala sasamulana nga hudokkon da. Ndang i. On ndang na pemilihan kepala desa manang pemilihan bupati amang da. Nga hudokkon, nga mula-mula hon amang. La sude hita di portibi on. Sude hita pomparan ni ompunta i mandokkon ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan inna. Ai ndang alani na idokkon ho imana marga Pandiangan, asa gabe adong upa ni on sogot di panompa i, di surgo hasonangan. I do. Las holan au, la so adong pe sude mandokkon ompunta si Raja Sonang i na marmarga Pandiangan. Molo ompunta si Raja Sonang i, molo ompungku si Raja Sonang Pandiangan i, nunga adong umpeng ni di panompa i amang da. Alani aha? Sesuai tu pangoluhononna di ngoluna di portibi on. I do amang. Unang idokkon ho gabe ma, adong, ndang tartangko sogot i amang, pangabahan ni. Boasa, mangido aha tu ho? Au paboahon ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Ndang na mangido ho amang, tidak. Asa marga Pandiangan ho torop, tidak. Ndang. Na so dohot pe taho amang, lomo ho disi. I do. Alai hupaboa ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Ompungku si Raja Sonang i na pabolak jampalan tu onan runggu, ndang na marsiseatan. Daong, i do tong. Jala ndang na di rohami na lopa patorangku tu portibi on. Ndang, na diulahon ni ompungki dohot na di roha ni ompungki, i do na hupapatar marhitehon jaman on, i ma na hubaen Pandiangan TV amang da. Na patuduhon i da, na patuduhon namborunta si Tolu Sadalanan i, na boru Pandiangan. I do amang. Adong do kepikiran na be, adong poda. Molo adong do di ho amang roha na mauas, dihuti. Molo ndang adong, terserah di ho ma amang da. I do sidohononku tu damang. Nga hudokkon amang, la sude hita mandokkon ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Ndang alani na nidokkonmi, anggo ompungta i nunga adong umpeng ni di panompa i. I do, i do sai didok ompunta. La sude hamu mamangke marga Pandiangan, ndang malua tondim tu panompa i sogot alani na pangke ho Pandiangan. Antong, boha do, mangula ma damang di porlak ni ompunta Toga Pandiangan. Jala songon i do nang di halak pargareja manang halak Kristen. Ndang malua ho amang, ndang malua au alani Kristus. Tidak. Ndang malua. Alai boha amang, mangula ma hita di bagasan Kristus. Na ingkon tong do adong pangulahon on amang. I do sidohononku tu damang. Gabe ma di damang. Yang muse adong komen. Oh, gabe, dokkon da inang, dia muse. Sian Joshua Gultom. Oh. Bege asa hupatorang. Oh. Ia ompungku si Raja Sonang ndang marga Pandiangan. Oh. Alai turunanna i Toga Pandiangan do. Amang. Asing do amang Toga Pandiangan dohot marga Pandiangan. Oh, i do ate. I do. Gabe ma. Songon na mangalusi komen na masuk on. Ai molo Toga Pandiangan, dia ma hora Toga Pandiangan? Nah, au ma iboto ho, alai marambalangan amang. Molo Toga Pandiangan i ma anak patoluhon ni ompunta si Raja Lontung. Jala nga mula-mula hon amang nipollungkon. Di toru ni ompunta Toga Pandiangan on, mulai ma sian anakna tu pahompuna tu hita sampe sadari on. Sian i ma adong mulai marga amang. Berarti ba hita pe marga Pandiangan. Ompunta si Raja Sonang Pandiangan, turunan ni ompunta Toga Pandiangan. Berarti imana pe Pandiangan. I do nihuthon ni pomparan ni ompunta si Raja Humirtap, Pandiangan Pande dohot Pandiangan Suhut. Ba marga Pandiangan ma. Dung mulai di toru ni ompunta Toga Pandiangan on, ba i ma marga Pandiangan amang. Ai gabe ndang tusi nangin marambalangan songon dia nidok ni damang. Jadi padenggan damang jo saulak nari. Baen damang. Siap do mangalusi amang da. I do sidohononku tu damang. Gabe ma. Ni on dope ro sungkun-sungkun sian Vivo Flight. Ai mangan jaguar ni on pe so huboto. Nah, torus da inang, da inang. Unang gabe ho debata atas keturunan Ompung Raja Sonang. Oh. Asal na ipandokkon ho do hatam. Jumpai saya Tua Raja Samosir di Medan. Gabe. Gabe ma. Asa hualusi jo tutu komen ni amanta. Pipo Flight. Asal ipandokkon ho inna te, gabe. Songon on do amang. Poda ni ompungta adong na mandokkon boti. Bege dilo horjahon. I do amang. Jala i do nang siondolhononku tu damang. Bege dilo horjahon. Ia on pe nuaeng amang. Ibege ho manangen barita on na hubaen marhite YouTube on. I do tong. Nga ibege damang. Langkahon. Dung dilangkahon damang, baru horjahon. Ai ho do amang na gabe penasaran, manang di ho do tong na ringkot, ro ho tuson amang. Ro. Sungkun alamat asa hupaboa. Masuk roham, ba horjahon. Ndang masuk roham, unang. Boasa gabe ahu ro tu ho haroa. Seolah-olah nangin amang. Hira na gabe na i rohami naeng ringkot di ahu. Daong. Ndang na i rohami naeng ringkot pa di ahu. Manang na laho hatahononku, daong. Na di roha ni ompungki do na ringkot paboaonku tu rohami. Gabe ahu manjumpai ho tu meja. Asa gabe ahu manjumpai ho. I do tong da ba. I do sai didok. Molo aek sian dolok, maporus tu toruan ate. Ndang hea sian toru, nangkok aek. Gabe ro tu dolok muse. Daong. Molo ni portibi songon ari on amang da. Molo aek i ro tuat sian dolok, tuat tu toruan. Ndang gabe nangkok tu dolok aek songon ari. Ia on pe nangin. Ndang tung gabe na i rohami laho patangkokhonku, daong. Na i roha ni ompungta i do laho patuatonku tu angka pomparanna na olo, asa iboto damang pargollit-gollitna. Alai asa lam patar. Ro damang. Asa mangkatai hita taringot tuson. Molo taringot poda ni ompungta on, siap do ahu mangalusi 24 jam. Gabe ma di damang.